東海道線下り方面快速大垣18時ちょうど6番線からそれぞれ発車をいたします。電車からお降りの時はお足元に十分ご注意ください。豊橋を出ますと次は名古屋に停まります。We will soon take a brief stop at Toyohashi Station. The doors on the left side will open.